siapa Pak ambil rantai atau gembok aja. Jadi pas mau diambil kan lapor dulu ke wilayah. Ya. Iya Pak. Dari mana nih Pak? Iya dari sini. Dia orangnya dia bawa sakit masih. Itu sok. Ambulan keluar gitu kaget. Jadi serempet ya. Serempet. Kalau dia kena mati itu. Kena di mana deh? Deh, kena di mana sini? Sini.